I le suafa pa ia o le atua, o le ona le malosi umalawa. O le alofa e whawawau. Ona o le pule au au le lalolange i le atua na oi. E a fio i mea umalawa, ma o le pulenga e whaonga ina e tangata anu ma le Palemene o Samoa. I to tonu o tua oi na whasino ina mai tu la fono o le atua, o se tofi pa ia tu whasolo. Lo mātou atua siri e se, mātou te whātanga sia i le anganga o le loto mawalalo o lau pule whaito tas. Ina ia to ifo lau wha unga mana i lunga o le nei Palemene. Whātonu mai oe na ia tonu ai a mātou lafo inga mo le wha sili ina o lou lava vi inga. Ma le soifua lau le lei a tangata nuu o Samoa. Lo mātou ta mai o i le langi, ia pa ia lo suafa. Ia o mai lo malo, ia whaia lo finangalo le lalo langi e peo na whaia le langi. Ia e fuai mai a te mātou le aso nei o a mātou mea ai te tau mane aso. Ia e whamangalo i a te mātou i a mātou wangasana. Peo i mātou fōio na mātou whamangalo nātu i e wanga leanga mai a te mātou. Fōi taitaina i mātou ai le whaososonga. Ai e rawea i a te mātou ai le lea. Wai o le mālo mane manu. A toa mariwi ngai whawawau lava. Amen.
Whaftek, lana mai. O te whasisila atu, wa matalia nei ta walumanga le fono au whaitu la fono. Ua mai amomori la palapa o malo, au sa tātou taulanga osi le atua i le nei tai au. Talulo na alofa tau mulimuli le pale la e o lana whaafonga pa ia. Ua mawhai ai ona tātou toi fisila whai i le manuia mo le whaawawina o ngā ruenga a le Palemene mo le nei tausanga. Fo i atu pia ia le vi inga o le whaamanu ma le whaane e tanga i a te ia. A wā wana o ia e ou le vi inga umalawa. Ta oto pia ia pa ia e le avea o lo tātou maota nei. A wā o le alo wha uopo i ai maunga ma ele lo fia sa tatai i ai le tai. O sa mawhai ngā, a wā ainga ma tama. O tama fo i ma ainga, le usonga tu mua mapule, i tu au ma la taua, a inga le tai ma le waa o Fonotaga. O le malu maunu lea e tausi wa tele ai o ma malu wha le malo, ma pa ia whaale tala le lei. I lau a fio ngai leo ma malu o le malo, ma lau ma siofo. A fio, i a fio ngai suito fia ma siofo, ma whale tua. Le sao whainga le ta whatolu o i tu tino fe whātaua ngai o le malo. Su mai tai ma whaurulunga o e kālesia umai Samoa. Ma le pa ia o le au whainga ruenga whauuina o lana tala le lei. A o le mamalu fo i o Samoa, o loo awhio ma pāpā au so se tafa o le nei lalolangi. O lea ua tātou utu vai ma tangi le nei tai au fo. Ua tū tonu fo i le aniva o whamanuianga o le tātou fo launga. Na ua ngā fo ata o le fo lau o le whetū so polangi. Ua whamalo le fo lau, whamalo tai lau. Ua tua nai whiele e mu atu le nātau sanga. O la ua sopo mai ma le ori le tātou whainga malanga i le nei tau sanga fo. Whamalore un sai, whamalore tau atai. Whatalofa ma whaafeiloa i alo i atu ai le tūlanga alo ia, i lo o tau soifua manuia ma le langi e mama. Manuia le nei tau sanga fo. I le whangalo ina fo i le tāpua i mai ana i o tātou uso le motu sa sae, i o upaia ma mamalu whalangia, le fio lau fionga le kovana sili ma lo wharitua. Le kovana lutena ma lo wharitua, ma o lua ka peneta. Fio lau fionga le perestene o le senate ma lo wharitua, a fio senatoa le maota ma walunga. Fio lau fionga le whangaftalai ma lo wharitua, a fifio fai pule o le moto sui. Lau a fionga le whaamsino sili ma le pai o le whaamsinonga. Lau a fionga le whailau tusio ma tā upu tau Samoa, a fifio ko vana o le whale lima. Fio lau fionga le whai pule o le konkeresi o le sui o Amerika Samoa, le konkeresi i Washington. O mamalu e tausi wa tele e sua ma le vai whanua, fo mai tu langi tu au ma la taua. Sa ole lau ni sai lua. Fio le lau na mutasi, a fio whaatui ala la taife talainga to, ma upu le manua teli. Ma tau te whaatalo whaatu le nei tai au fou, ma lor soifua manuia, ma le langi e mama. Manuia le nei tau sanga fou. E paia foi o le tātou maota i sui o mtanga ruenga, whala potonga, whapeni so le mamalu le atunu o tātou whatasi le nei tai au, e whatalo whātu lau Palemene.
a fio maia a tala mai o ao e ile manatu o fong fitalai ua mafatotonga lo o tau finangalo le tō whāmautanga e foe ai le tātou ngā ruenga i le āmatanga o le nei tau sang fōu. Ua fōu le tau sanga, ma i ai foe le talitonunga, ua tāpena ina masaunia i tātou uma i le atua. O ni tangata fōu ua whaata mao a inga ina i ana wha manuyanga. A wātou mwhai mo se manuia o Samoa. A ngalelei le li i le alo whai walo tātou maota i le nei tae au. Manuia tele usu ngā whono i tū malo e fia o le atunu. Manuia fo le tāpua i mai o se o tātou watunu pele. Isi whasisi langa a le whonga whatalai. Tulona ia le paia o le Palemene, ae nā ono outu ina atu le nei mata upu i le tūlanga whaafautuanga i lo tātou maota. E more sila fia, ua atu lasi ma o lo whaawau pea o na whaasalalau whaalau i tele, i ala ese o so tainga whaona po nei, ni la fonga matu ia tau whaaleanga re taitai o le tuangai e whaasanga mai, i le tofi o le fonga whetalai po le nfoa. I le puipuinga o le mamalu o le tofinga o le fonga whetalai o le Palemene o le atunu. O le ala tonu leo le nei whaasisilanga mo le sila fia manino o le paia o le Palemene, ma le whaafonga tāpua i mai o lo tātou atunu. E ui o tua atu le maota sa whaatino a ia whaasaralaunga. Peitai o le whaongaina, ua o le whaongaina le social media o te tari atu ai. E au lava ona o tari atu pei te tono le maota, au o no foia le no foa, o no tua inga tau whaaleanga e whaasanga i lo no foia o le no foa, ma le tau ave ino le tofi fofonga fitalai. Ua ta oto le sauro tonga o le tau tala e tusa mai a inga o le whawai. Pei tai foi, e ao na manino e leo se saulo tonga e whaatino ai lea ia te tau se tūlanga e whaatupu ai le vevesi. I le vāo le istangata ma le istangata, le vātangata. Ua la lango lo tātou no nofo, ua mai atu tofi lo tātou vātapu. Ua umanatu ai, ua whao ngāre social media e whaatino se ai lea ia te tau lea. E oso whai ai ia unei ma le nofo le Palemene, i le nei mata upu. E ui o tua atu le maota na lalafo a ia whaupunga, ai lo utari tonunga, tātou o taitai o le atunu. E te tau lava no tātou tau solo mua e whaatino so o se whaatinonga, e whiso o tai malo tātou vala awina. I au wala e vau ia ai le whaonga aina o ni le fonga po ni upu whaowinga lua, tau whai o le isi sui mamalu, po le fonga fitalai. Wa tātou tū la fono tū maula iti o amio tau o loa. E ta tau ona whaalo alo le isi sui su fono i le isi sui su fono. E vāsanga tutusa le lei ma la tātou wanga no o le vātangata ma le ava whata. Tātou o matai, a o taitai fo le atunu e ala i tofi usu fono o le Palemene. Ua au mai ai le whaaloalo o tātou i tū mālo ma le atunu. I le tari tonu o au nei o le fonga fitalai. E le lei ona o whaasala launga sa sea le taitai o le tuangai e whaasanga i a tia. O le fonga fitalai ma le whaatautainga o le fono o le Palemene. O te leo tau fia ni o utou awanoa e sauno ai mta upu. O lo whaatulanga mo a tātou tau walamanga. O le saunoanga whaaminsta le Palemia. E le mawhai o na talanoaina le taimi na whola si ai. O a tātou whainga ia wha Palemene, a mai o na whafonga le mōta i se saunoanga wha minsta. O na whaatūlo le lafo e whaatati ai le laulau a whono lea saunoanga wha minsta. O le lafo e a ngai i le whaatati ai le laulau a whono.
So se mata upe whata atie le lau a whono e whātulanga i le pepa o ngā ruenga. Mo le whaasolonga o mata upe tala noa ina ai. A e le mawhai o na tala noa ina loa i le taimi lava lea. Se i wanga nā o se lafo e whaamaunia e le Palemene e talo sanga ina i se awanoa mo se tala noa ina. E nā o le paule o le awala e mawhai ai. O le mta upu lea e tūlai mta umwhai mai se awanoa e tala noa i peitai e le ai se isi o lau vaenga na lango ina. E le ai foi se isi o le Palemene la lango ina. O le whai unga mi o tonu la e le whaia le me te whina ngalo i ai, le anga e le o se me whina ngalo i ai le Palemene. E le o tu sai ma tu la fono tu mau a le Palemene, peitai. O e whasara lau whalau i te le o tau fia wanoa tau te sau no ai. Ma ue whapea mai wa wanoa o tau te o i tu e whasara lau ai. O wheo i aini whainga wha Palemene whapea nei. E le aini aina inga, e le aini aia inga whapena o le tātou ngā ruanga. E se lo tula i mai whinau ina ia tala noa ina lor sau noanga wha minsta le Palemene le na aso fono. E le ai se isi o lau vaenga o le Palemene, po le Palemene na i oi lo whina ngalo. A o lea foi o se le whaasara launga o e whai e si o tātou watonu. O te leo tau fia ni awanoa e sau noa i mota. Ai o te whamanatu atu pēa tō la whono tū mau ma whainga māsani. E lima taita ina ai le tātou ngā ruenga le mea e tala whia ngai. Ma mata upu e le tūsai mata i ala o le tātou ngā ruenga. Ma tū la whono tū mau. Ua umana whai unga le mau tai upu lau vale na e lafo le Palemia. O le ale tō i eise upu o le whongwhitalai. O no lo oa ia e tātou tū la whono. E le mawhai on toi tā ua se mta upo uman whai ai whai unga le Palemene peitai. E hao na o tali atu e whapea ua matua se whaasara launga o e whai ai lunga o Port Kalame. E leo ni suanga na whaia a upo foina e la lafo i taimi o whono i lunga o louno foa o lou i tū malo. E leo ni upo na whai whawhato na mota. Mo lou sila fia se ilonga uave e se le whai longa le pule le meis. Ma tu tonu le maota le e i o lumatu le whailau tusi molona soa tau. O nao whato a whaapea lea ua mai a se Fonotaga o le na aso. Whaia le whaiunga ia te ono tonu le maota na e la foi upu le tal whea ngai Palemia. A lea ua e whasala lau o le Palemene ne e talia so se whaitala. Tu lou le ngangana sa moa. E o lava i upu e whai le maketi e moria i lava se susu fono. Aua te tau mamaina le mamalu o le fono o le atunu. Saunoanga i e whaasese e le atunu ma whapea ai o whainga ia le Palemene mana whai unga. O e tau whai ma whaasara lau e whapea o walu watu pongi sa i lava ma le whafonga whetalai tai se sea le Palemea. Ua mai mau lo whaalo alo atu. E le whaia whapea nā la unga ruenga. So ia tātou te whaasese le atunu. Taluai ona o tautalangia ura palapa ele ma fo ia te au whaasara launga whapea e fou le whonga whatalai whatoa whatau sang. E vai e fou se tama e le malama. O lono winga, ia e valea le whonga whatalai turo wa Samoa. Ua mata ngā mata o maua lalo ina lo mato wala uina le tau solo mua ona la lafo. Ma whaasara launga ni whamatalanga tau whai se le tau aveina o le whole nei. E leo ni upu e taringo fie leanga ua tau maua lalo ina i lo utamari anga. Ua tau walea ma wha amata ngā ina ai maise o lo a inga mali tū malo male lalo langi atoa. Ua au lau tai lo utangata e lea whaina. Pei tai o te awa leanga o le tū malo male atunu. Pe lea ua lava e lea lau fionga e wholonga tā aore a o winu pe iai. O upo le atunu ui to whawhita lai, se o na o tama whai ngāna whata a vale lana moso. A whai we manatu o vai, e le lei pea ona o whape atu, o le atoanga le nā o so se tangata soifua, e vai tau mwhai. Malama tangata uma e sila fia le atua o na o le atua o iai le poto, na te lilingi mai ia i tātou teito tasi. Tātou te le maua lava le poto i so se mea, a ua nā o le atua e maua ai, pe ao tātou whatang sia lana mea lofa.
La o lava le nava ai fa tangata ia tau ai e te le o sila fia le sila mai le tua. Ia tātou tango fia ma o tātou whaalolo ia, whaalolo ia le no fō le Palemene o le no fō le atunu. O puia e masani o nei saunua ia i le mota nei o tō whinga uma o tō whinga mai le tua. O le whaiva foi, malau ngā ruenga, malau mawhau le tua e sosoani mai so o vai vai. I lou talitonunga o le tua na ia tō whia. O ia foi o ia i le poto e whaatino ai so o vai vai ngā ruenga. A o lou whaamalosi whaatangata, a o lou whaamasino whaatangata o le ngā ruenga. Malalafo mai upu tau whai o te langona i le whapena lo tātou wala wina. O te lea man ia fo i le anga ngana lea ti Apollo i le mawai se nofo le lei o uso ma le atunu. Ua o mātau ai le social media ma awala i tua e o so whai mai ai ni foa. O ai ea ua tau matua ina le maota o au tō wa fionga lava na mua i malai. O po le atunu e le o lou lewa i se mea o na iai lea o oe o se tangata matua. E leo le telefo tau sanga le soifua o se tangata i loa i matua a le tō whasina sina ma le laua o se tangata e whaapea ai o matua ai e manino lava i lana tō whaafari o nāna o whaapea atu o te whaaloalo tele i au tō wafionga o nolo o manatu tāpua inga whaafonga mai ana i o tō malo e le mawhai foi o no ulafo atu se uputau whai po sangangana mātanga i se uso po se si sui su fono le Palemene. O nai maualunga ia te au le tātou wāna nofo, ma le tau aloa le tātou walauina. E tu muau le whaaloalo le mususunga le anganga pa ia, a wāre whaafoina o le tātou ngā ruenga. O te toi whautu atu lo tātou mauta. A lo lofa matausi le file mo le tātou walauina. O tātou, o tai o le atonu. Tātou whaale nei a tātou mataupu, Whaatino le leile tātou ngā ruenga e mala mai, ai leo le toe o i tua le social media toi whaamata ngā mai ai la tātou lava Palemene. Tātou tausi le mamaru ma le tau aloa le Palemene, lo tātou le ati te le nei taimi ua whiri ai tātou le tunu. Ina nei sa whea fua le maave ave le fua, a o se luma whaatumu i whale le tau solo mo i sus fono, i ale tūlanga o whaamalama i nā tunei. Ai pe a fai fo e lifa sa o mai tau whaatarta noanga lau fionga le tai lo i tuangang angai ma walesi whasala lau. Olo o mai tau ina lo le whaonga ina lau mata tioata. Po lau sun class. Olo na winga lo ato o tole le lau sila ma malosi o fonga. Ai ono lo nau tai le le sila mai le atunu i lau fi au tau mole le a whaatal noanga ma le forsanga. Pe tai o mai tau ina pere no folo whaonga ina o lau mata tioata. A o ese eiro no foa o whaonga soro tau al manga al Palemene. E ui e leo se mata tioata whai tau tusi e whaonga ina. I a tātou whaamaumaunga. O na umanatu leo o whangaftalai. Se i vanga la nava o tau lima ina se whaamauninga mai se fo mai o whafonga po mata. E te tau waiona e whaonga ina se mata tioata a vea o se mata tioata whai tau tusi. Ona o fato a talia lea. Ai mori taimi nei malia lo finangalo. O le ale e toe whaatanga ina le fonga fitalai ona e toe no foia le foa. O lau tu malo i tonu o le Palemene. Whaatasi malau mata tioata o lo e whaonga ina. E lea whaina o lau tu lai ese malan foa. A o le usuia pe ua mai a usuia le tātou Fonotaga. O whaasisi lātu le neim tā o pulo unau tā ia malu le tau aloa le Palemene ia i tātou uma. Tātou lava e mamalu ai o tātou fo i tau le anga inai lo tātou taimi le Palemene. E leo se mta upu e talanoina a o avatu whaafautuanga mo lo tātou mamalu. O fōne nei tau sanga i alo lo whaia i o tātou whaafou whaatasi o tātou nganga. Mai o tātou tutu whaatasi mo lo tātou walauina. Malo ua nganga whaaloalo. Isi whasi silanga lo na lua de whongwhitalai. I le ustaia o ai inga o mta upu whasfu mo le ono le whawai o le malo tutu o tasi o Samoa a whewi se lau on sfu. O iai mafuanga o taritonu ai le whongwhitalai e whapea.
Le aso tōna i sifunu ma le fitu Ianuari lua afe lua sifunu ma le ono, na aua ia tuai le sui usifono mo vaisi ngano lua i le vaenga whaupawhai, o le whātua i le atua sa mo o tasi, mo le alo ia lo na avea i masui auai, o le whātua i le atua sa mo o tasi. O le anga i o inga ua taritonu ua whai ma whapongai, ua tūlai mai ai le avanoa i le nofoa le tū malo palota o vaisi ngano lua i le Palemene. Ua mae o na whaatino le pitola au o le Fonotaga e tusa o ia inga whaari tūla fono, ma ua tu inatu le sui mamalu mo lona tali mai i ai e tautino pe te ena foi. I tutonu o le lua se furu ma le whai tūla e ta tau o na tali mai ai i se whai unga po se whainga tustusia. O te taritonu o se lao le lei le nei o te tāpā i lau a fionga i le sui mamalu a winga i le nei mtau. Pāwhtai lau a fionga le whonga le mota, lau a fionga le whongwhetalai. O te manatu o leo o whaafonga Samoa a maise foi le nei Palemene mamalu. I le mtaupu o e whola manino. Ia, e iei leo le taritununga lau a fionga. O te tāpā le whasoswani a fionga foi le whailau tusi o le fono whaifu la fono lau sunga ili. Iti me, mo se whasoswani e tau awatuai ia se tali tusia a wafo le tusi sa o tau limaina le aso ana nafi. E whaftai e lau a fionga mo le tusi ua whaamanino ai ala umo le tūla fono. Mo le silafia e le mamalu foi o le fonouso a mese le Palemene a ale whaafongatapua i Samoa. O le nā o tali manino atu i lau o fionga e tusa ai ma le tusi na o tau limaina. Ma o te tau tino ai i ala le tūla fono sa whapena o na e au mai le tusi ma e mole tuela o nganga whaaftai i lau o fionga. I le vaenga mai ele taritununga. O ala le tūla fono o ala ia o le amitonu. Ma e taritonu foi o le taun unga leo le nei mtaupu, ma lo nganga whaaloalo. E manatu foi lau fionga, e tala sangaina se avanoa o lo nei foi sui whatawa. Ia langa whaingata o lea whaavailolo le mamalu le Palemene. Whaafonga tāpua i Samoa a maise so i tu malo pele, waisi ngano numero lua. Se i whai ai se tala pupu, e tau na moli ai se upu whaamanusina a wale tapua inga o lo i tu malo. Te talo atu lea malengang whaaloalo i lau fionga, i le whonga le mota. Whaftai lau fionga i le sui o vaisi ngano lua o au tau lima ina alo ia neilo tali tusia mai e tusa o le tusi al Fonotalai. I awala whare tūla fono e wia o lea ua au tau lima ina nei le taimiri nei. Ia a le avanoa nei tu inatu e tusa o lo te talo mai le nfoa, sau noanga e winga le mta upu nei ma le nganga whaolalo. Whaftai tele lau fionga le Fonotalai. O te manatu o lea ua whaavau tutu i le mota. O le mota e mai tau ai leo whaale le upu, ai mai se foi lau mai tau laulu. O le mota sa o Samoa e vevete ai upu, e tala ai le fili whaatulatoa. A le mota e tala whauto i foi leo penga tau tai ae, ai mai se tau tai to tofi, pe o na iai o tau fionga sui mamalu le Palemene. E i lere tari tonunga, e le tau toi whola le whala, a wā lewa ta oto ai tupe o tau le whonga. E le toi tau tala fo le siapo lau tele o Samoa, a wā wa mai o na mamanu whatite tūla toa maponao a maise le whale o polo to whinga. Ta oto la
i le fale o polu totofi o Samoa wa alo latou faivatausi lea ae au ao na faapena ona sii le viiga ma le faafetai le atua e velo foi le tia maualuga o le tia e matautia pe o le tala na fai le tia o tiatia talaga auā le atua pulepule tesele o le atua pule faasoifua lea o mafua ai ona sopa utu ia ma sopolagi i loto i soifua a maise lo matou ola i lenei foʻi i laasaga o le tausaga fou ia le paia e o Samoa le palemene mamalu e ale faafofoga tapuaʻi o se o i tumālo vaisigano lua e tusa ai ma nei foʻi laasaga ua tatou laasia ona o lotou finagalo momoli ma le tofā sasaʻi pei ona fonoa ai faupapā faapena ai ona tatala ai le tofā ma le fautautaga i fanua alii lea ua faatino i le so ua molimau foʻi mamalu o le atunuu i upega tafailagi i le aso foʻi ua tuanaʻi sa faapena ai ona faatino le tofā aiga ma sataua ia e tainane foʻi le mamalu ia lupitifanua ma ufagalilo tagaloa tainane tolefoa le maupū maninoa maumua utuutu ma faitau ma le nofo i tuaiga e fagasā a se fautaga momoli foʻi a le fetalaiga tutasi o le ua faalanu maaveave i lau tofā le aluga ma le falefā o taua o a'u o so tou auauna o a'u o so tou tamafanau no tou tusi lima i ai ma tagaloa tusi ai e fai ma vae ma lima a se leo e momoli totonu o le fonouso Samoa a lea ua outou e uia alo le atu ma mai lo tou tofā i le suia leo le alavaa e folau ai lo tatou sā ma o te usitaʻi ia te outou lo i tumalo pele lo i tumalo pele o lo ai tau malae i lo tatou malae faupapā ma fanualii aiga ma sataua aiga o tupu aiga o nofo aiga o papā aiga sa tafaifā a le mamalu ia te oe le ao mamala sataua aea le paia i le tatou nuu i paepae ae tau mai i le siupapa i mautā ma falevao matua le tuu i faupapā o lenei aso o lea ua tou molimau o le a faatino ala le tulafono a o ala le tulafono o ala lea o le amiotonu ma le ta'u foʻi lea i le atua pulepule tetele tapu ai maia faafetai tele faafetai le tofā sasaʻi faafetai le fautaga a tapau ae a le moe faafale upolu o te usitaʻi i lo i tumalo pele i la o tou faatofa alaiga faafetai le ula sa tautō te ula ai faafetai le pale ua tou faapaleina ia faafetai le titi ua ou titi ai a lo i tumalo pele o lo tou finagalo lea ua ou faia malo le tapuai malo le faatotoa ia ma malue o le palemene lau feoga le fogafetalai ia atu foʻi le fio le fioga le lipalemia o sui palemia a fioga minista lagolago ia ea foʻi lea i tuvai le fio atu o le taʻitaʻi le tuagai sui taʻitaʻi ia ma sui mamalu foʻi o lea i tuvai a fio foʻi le fioga le saʻofaapito le atu sa se tolu fioga le atigaga falemavaega ia e ana i o uso pele nei lau tofā faalogo paia o sa somua e ui o lea loo nofo ia le talaiga ia mau i o atua a lea o le fauono ia iai le talitonuga ia fai o ai se faaletonu a se lape foʻi o loo faatauvaa ia lafo ana i nuu le ainā ia o te tatalo atu ia faifai malū pea o tatou faiva tatou faatuatua i le atua
wa o ia sa ule fasinoanga moni mo i tatou. Talo tu foi lo tu malo a o ia se ma se fale tonu lo to atali. Ia tau ona fatino lo to finangalo. Se tu angalu o le nei fa moe e pe ona ta oto ai ala tu la fono. Ona tatou walo lea. Fatino lo to finangalo a inga masataua. O lo ustai lea ile tu la fono. O lo ustai lea ile amiotonu. O lo ustai lea ile sila fanga mamana lea tua. Ia le mamalue. O le fono usu. Ia watu fo ile fafonga tapua ia Samoa. Ia ea le o finga luenga pa ia al malo. Ulo mtanga luenga. Ia maise fo ile o finga luenga malo le fono usu. Ia o lau fasi silangatu. Lau fasi silatu lea. Malo nganga falalo lau fionga fongfetalai. To manule tua le neyaso. Fa manuia le tua ya Samoa. Upoto a maise Samoa lo tapuai. Ia ile anga le tua lau fionga. Walta o veina o tiute. Ile de. Fatino ina. Ele fa ingofie o le fono uso Samoa. Fa manuia foi le tua le fionga Palemene ma le tu vai. Fionga le taitai ma le tu vai. E maise le fionga le Safapito. Anga le tua se talana. Fa o atu malenganga tumu fa lalo. O fa marosa no lo fionga swima mat. O te fa tai te le atu lo finangalo ma mai tu sa wa ia inga fa tu la fono le name ta up. Yo upo e masani ai le atu no le tawilo le tup. Fa tai te le mo le nei aso. Wa ta oto la sa no anga le mot. Wa fa fonga le Palemene ma wa fa fonga fo i Samoa lo tapu ai mai. Talo la lafola ia le tualo fa moe ma to talo mta po ia lo wal faiva tu sai o ia inga o tatu ngaruenga o le a o tatu tau mawai ai fa wa ngaruenga al Palemene u fa tulanga mo le nei aso lo fangia fo ile tua lo fiat ma tu teleina manu teleina fo i toenga le nei aso mo lo fa lo fa tai le mai ta watu le tu le mai tai o malo ia tu atu la no lo fionga le di Palemene tai tele la fionga le fon fete lai mo lo wa noa tu lai lava maleava male fa lo tele ata lofa ma fa fi lo ile paia ma walungo le fono uso sa mo ni tai ao la fionga le fon fete lai sui fonga vetelai le paia mawalunga sui mamaluma sui usufono le fono usua Samoa i nei tai ao. Pata alofa atu foi le tapua i mai e si o tata watanu. Samoa i ona tūlanga o te tele. Mai maunga te tele se ia paia maungaiti. Paia whaatala le lei. Ma malu whaale atu nuu tainane ma malu whaale malo. Ngona foi nei tai ao le whaftai le tua e ala le tātou taulanga osi. Tātou te velo i pēlu luai aso mua le malama. O tātou momori lapa lapa o malo e lolo mai pēre langi. E whai mato o manga ma mauai le tātou file mu. A o tātou walo foi la wafionga le fong fitalai. I le tātou luai fontanga o le nei foi masina. Nei vo tau sanga talu na tato malo lo mai whainga malo longa. O lea te foi le nganga a malo i lau whiong. Ia ono whai valo whili mauala usau noanga manino i le tai au nei. E le maa ia te au le taitai o le malo lo whaololo maau. E le maa foi le mātou whalongolongo atu. Sui mamalu o le Palemene o lo la lango o le puipuinga. O le mamalu o le nofoa le nai te alanai. Aisea, o le nofoa e whaalo alo o mai ei Samoa. Ma o le nofoa na whiriwhiria whiri tupetoa e Samoa atoa. Peitai, o le ua tala ma le lalo fina ngalo. O e tangi tala fo i mawhaali lo ua nganga mawhatia. E ala i upu matala o le lava fai. Fai pea. O tumu le fua. Ma o tau nui tau nu unga e ngata ai me uma.
mo le mai tau o Samoa. Lau fionga le fonga whetala, ia suatu vai malu I puenga. O mātou whamau ala loatu. A watu pēr e tō whāle tua e ta ui ai lau fina ngalo. Mala malama le lei. Ngol tō tele, I rei sau whai nā. Nā tō tele I loa le tū ngā. Maanga matu whaafofonga whetala I e pāo ai le mota. Tūla I ai tūlanga le leo ai le mamalu o le Palemene le fono usua Samoa. Ma le no fōa le nai te alala. Le no fōa le au mamalu o le malo. Wa mai umana na pule I o wao. Pui pui e le tunu. I tai e mai tau pēa ma le whano noa. Mai tau a ma le whano noa la ua fionga le fono whtalai. Ma vai la tau sanga sa whatatia le la unga le pisai nei. Iei se aso wha mamala amalea. Sa auto e ta ofia. O nau tātou sa ungi kirisi masima tau san fau. Ma iei tau nunga se tu ia aso fia o le fio mai o Jesu. E fu ai se tapu. O le mai tau, e le ai. Tai aule nei, ufai va ese lo pepe. Nanga le tupu so me nei no fo ingo le Palemene. E le tupu so fo I taulu manga o taimi whape nei o lewa maile. Tau noanga al tofi o vaisingano no me la lua. Pa ia o tātou Palemene. Le fato a lima masina talu tātou no fo inga. Ma e ail whatau tonga na sila loa I ai Samoa. Whau tātou. Tātou te o mai whai, manu wau mai o malo mai manuia Samoa. Whau le tō whāle o sau noa I ai le soi o vaisingano. Leo wa lai o no utula I tai au nei. E le tu ua whapo e vanga. Pe sola whatau sala o le pō. Tau lumanga I teimi whape nei. A whai leo wholasia I malai le wha maa vaenga no ia. Se tasi o tātou to e a toa I ai to uli o le nofo a inga nei. Ai wha leo ina le nganga whaaftai tāpo I mai e le tu malo. Mai singano. I le tau whesilingia lo tūlanga pe a poto Samoa. Nganga oe le sipule wha vai. Matia I tu au se I o I whanua. Ali ma whau papa. E fio I le pai o a ingo ma vaenga na ma vaenga le tupo fonti. Malu mari whale wha sa taua. Ma lau whetalenga le alunga. O leo tau tino lo tō wha tupu ma lo tō whata mali. E a ngā I mai lau tō sui e la lango whai ngā malo. Ai ngā malo whiwhilia e Samoa e tau awe le tunu uri teimiri nei. E oi le tele o nganga wha salavei. Ma le tau wha leanga ma upu whai. A lea e mauri tō vai. E a e maui umaya. Ai sea. E lea vea le wha tau va o le tō tasi. Ai a whaina umai le tunu atoa. Whai ele nei teimi o te momoli atuai le nganga wha te tele. I le tu malo vai singano no mela lua o na la o toto fa tupu ma le to fa fata mali I sa tato fesila fa iai mo to mo moli mai ai lauto tama fa sau fionga ya moto pua e la lango le fina ngalo le fainga malo filia Samoa ma ele ta wiso ina tupu ia ele ta wiso ina fa le polu ele ta wiso ina ainga aingo tupu, aingo nofo, aingo papa ma ainga te whaiwha. O le ute leo whai ngā mea. Ina iaua ne I wha le tu malo. Aua ne ainu mea mai tua pe ai tongtongi. Pe te wha atali se I pau atu le lau ai na maua leo se mea mo le tu malo. A lea wai whiri. E te sau whai le laina la poto e whai ai tonu le manuia le tunu. Le nganga wha aftai le nā.
Modi atuai e whai lo leo e whai mataitai o le malo. Taitai fo i le ainga le whātua i le tua sa mautasi. Modi lo mātou whawhtai tele o no le tō whā wae. Ma le tō whā whatupu. Tau a whionga le li whai pule a tātou tele i tau mā vai. Matu le mātou wha malo si au. Aua e te popole se metasi. O le mea mio tonu ma ua musumusu ina o ele nganga o le atua whai le nā. Sa vavali le atua ma lo loto ma walalo. Sa eili le wha maoni o lo walofa i le tu malo. Wai whai ai whai unga lea. O umano sa vali le o ngā sami le nā. Uma. La le tadia le atua, le ua u taitai le malo. Taitai o ele ri le vaa mua e te ta oto ai, o ma le atua ma lo tali tonunga. E le oe, a ie lofa i lo tu malo ma Samoa. O le matou wha manuia le nā. Alo i o whai vaa manaia. Apo lau foe ma lo le masa salo. Ma ie e tali tonu lo wala wina. Ta pena fia, whai ngā whiringa le atunu. Ta pena fia, whai ngā whiringa lo tu malo. O tu whaatasi le vaenga whai mātou te atu le lango. Ina ia tau lau o le wha moe moe. O le tātou tu malo, ina ia e tu e tūlai mai, e tau ave o tō whinga mo le lumanai. A tō whamanui atu. O e msi o tō rua msi au whanau. Le whai ngō fie taimi whapenei. Le whai ngō fie whai unga whapenei, sio a inga. O tu ta whai langi fia wa Samoa. Tau loto te tele o nai, sanga tonu la wal fō. E ala i lau whai unga i le sō. O ata inga, tau lumanga, ta penanga, tātou ta pena fia, tātou ta pena whātasi i le atua. Whaftai tele lau whionga le whonftelai mo lo ua manoa. Manu tele ina le nei aso mfufonga umam por kalame whātātia. Ale tātou Palemene. Ai mai se fa fonga tapo i mai Samoa. So i fua mai manuia. Ia. Malo whaftai sau noa lau whionga le taitai on malo lau whionga le li Palemene. Tu sai fui o mta upo tatu tala no inga o no le whai unga a le suyus fono vai singano lua. Malo whaftai malo sau noa ia ua whafonga le pa i o le Palemene. Ia mai se fui le whafonga tapo i mai Samoa. Tu sai o le mta upo nei. Ia fo ia le tualo na vi inga. I le whai ngofie ia whai unga whapene. Ia ui o lea. Ia o lea o sau noa le sus fono vai singano lua. Ia le fo e whafonga o atali le taitai o le malo. Sau noa atu taitai o le malo. Ia ma wha amanu ia atu nisi ala wa ama nisi wha moe moe ngā lau whionga le sus fono vai singano. Ia o le wha amanu ia atu fo nana na fo ma le Palemene. Ia lava wanga ia i lo finangalo. Whaatamari ia ono o lo manatu ma lo finangalo i le tumalo ma lana tapua inga. Ia ma le anganga whaloalo. Ia ua mai ai fo i le amata upune nei tae au ma le anganga whaloalo. Ia, ai li tu uole mautafono momoli atu le nganga whaftai le ua whionga li Palemene. Sui o le tofi filifilia o Samoa. Lau sunga lau le mali toa. Upu whalai au. Tō matauina ai le nei sāwalinga. Wa talinga e whialongo le mango le lunga mal whalwhau tau. Whaftai lau whionga whungwhetalai. Sio tu malo Samoa wau. Tō apele tai. Maalua le Palemene. Tātou toi wheiroa i fwoi sāso le tamai. Manuia tele whanusu. Whaftai. Saunoanga o maliu. O te whasisila atu le pa ia o le Palemene. E tu malo ai o le whionga ia Honorable lau matia manu Ringo Matthew Pesau. I le aso se furu ma le tasi o Ianuari luafe luas furu ma le ono. O le whionga ia Honorable lau matia manu Ringo Matthew Pesau. Na filifilia ma whātautoa a vea masus fono o le Palemene.
mo le tūmalo palota o sa fata lua i le paia inga lona se funu ma le fitu a le Palemene mai le tausanga lua afe lua se funu ma le tasi i le lua afe lua se funu ma le lima. Sa tōwhia o ia vea ma minsta lango o le mtanga luenga o ngā luenga whela ua inga ma tina e SS. Na muli ane to e tōwhia vea ma minsta o le kapeneta mo le matanga luenga o ta alonga malanga oa mo le fia o tangata i le tausanga lua afe lua se funu ma le wha se ia o atu le lua afe lua se funu ma le lima. Sa avea foi o ia ma fono o le komiti o tupe maua ma tupe tutongi. Fa pere komiti sue whapitoa le Palemene. O le fionga iano po laumatia manu Rinko Matthew Pesau o se sui o le vaenga whaupwhai o le whatuatua i le atua sa moa utas. E avea aile nei avanoa tāua e whai aile leo le whongaftalai ma sui o le Palemene mo mori atu ai wha maisenga ma wha mawhana whanmanga i le afionga i le wharetua. O le nofo alo o a inga le afioanga ma le itu malo o na o le mawhtanga motusia ma le afionga i le sui mamalu e ala i le malanga le maliu ma le oti. E tu saoanga masani o le tatu maota nei o te vala ua tuai ma le anganga maua lalo le poi o le nei Palemene nei o tatu tutulai whatasi mau mo se minute e tasi e whailoa ilo tatu whalo alo i le afionga le sui mamalu ua whai ilangi le wholaunga. Whaftai ala la mai lalo Palemene. Tuina atu o pepa. Mua pepa le Palemene loa filosu lima loa filosu ono numero ono se fulu. Li poti fale tausanga le universite o sa mo le tausanga fale tupe loa filosu fa loa filosu lima. Lua pepa le Palemene loa filosu lima loa filosu ono numero ono se fulu tasi. Li poti fale tausanga le o nango va sa mo le tausanga fale tupe loa filosu fa loa filosu lima. Tolu pepa le Palemene loa filosu lima loa filosu ono numero ono se fulu lua. Li poti fale tausanga le kampani o pulenga o whaaputunga tupe teu whawhainga aluenga o mawainga tausia sa mo le tausanga fale tupe loa filosu fa loa filosu lima. Fa pepa le Palemene loa filosu lima loa filosu ono numero ono se fulu tolu. Li poti fale tausanga le pulenga o tupe whaavao malo sa mo le tausanga fale tupe loa filosu fa loa filosu lima. Ma le lima pepa le Palemene loa filosu lima loa filosu ono numero ono se fulu fa. Li poti fale tausanga le komisi o le toe futa ingo tu la fono sa mo le tausanga fale tupe loa filosu fa loa filosu lima. Alo lo fio. Tuina atu o li poti a komiti fa Palemene. Tasi pepa le Palemene loa filosu lima loa filosu ono numero ono se fulu lima. Li poti al komite o tupe maua ma tupe tutongi i le tūla fono tau whaawhi o teu unga o aia inga ese. Ave sea o tū sao noanga o la fonga mo kampani whawa malo lua afe lua sifuru lima. Whanau anu lau whio. Lafo al komisi fa Palemene. Tūnai mai lau whionga sui te fono al komisi fa Palemene lau whionga i le
Sui Fonotaga. Laua fionga I le Fonotaga o te whātū le lafo I whapea. Mua, ina ia whamaunia e le whono awao whaitu la whono. Le polo kalame o Fonotaga whaale tausanga. Mo le tausanga whaale kālena, tau au fianga lua o lua ono, lua o lua fitu. Ina ua whautuaina e le komisi Palemene e whapea. Masina maso. Mati lua o lua ono, aso se fulu. Me lua o lua ono, aso lua se fulu ono. Iuni lua o lua ono, aso se fulu ono. Aukuso lua o lua ono, aso se fulu vadu. O ke topa lua o lua ono, aso lua se fulu. Te sema lua o lua ono, aso se fulu lima. Ianuari lua o lua fitu, aso se fulu iwa. Lona lua, e tu sai matu la fona tu mau, ta se fitu o, pui lua, pui A, pui B, pui C. Ua whautuaina e le komisi wha Palemene. Mo le whamaunia e le fono awao whaitu la fono. Le tōwhia o le awhionga ia vui I inga sione I inga. I le komiti o le vaenga tau le vā whealoai. E sui tūlanga I le tōwha Honorable Ale Vena Ale. Ua tōwhia e avea ma minista o le kabineta. Ma le whaaloa. Whalua ina le minista o whatoanga, whapea fo le minista o Tiute. Sili, pora whamaunia le lafo mo le pol kalame o Fonotaga, luafe luas moleono, anga le luafe luas fitu. Whapea le suis fono ua whautua ina mo le komite o le vaenga tau le vā whealoai. O e o finangalo iai, sauno mai le ioe, au ese le ai, ua manu malo le ioe. Ngā luenga o le aso tau le malo. Whaitaunga o tulafono tau whaofi. Mua tulafono tau whaofi o tau te unga o aiainga SS. Ave se o tu saunoanga o la fonga mo kampani whawao malo. Luafe, luas funmalelima, iloilonga au ili. Mo le silafiai le Palemene. O le tulafono tau whaofi le nei sa whaia lona whaitaunga whalua I le aso lua, laso sfurma le ono te sema luafe lua sfurma le lima. Tu saima tulafono tu mau se lau marifitu lona pui mua, e ao na wha maonia mua le fono au le lipoti al komiti le tulafono tau whaofi. O nā wanoa lea mo le iloilonga au ili. O te tāpā lau whionga te fono o komiti o tupe maua ma tupe titongi. Lau whionga I le Fonotaga o te whātū le lafo. Ina ia whamaunia le fono awao, le li poti a le komiti. O lo whautuina ai, ina ia whaangasoro tu la fono tau whaofi o teunga o aiainga SS. Ave sea o tu saunoanga o la fonga mo kampani whawao malo lua o lua lima whatasi ma le whasaonga. Whalua sui minsta o aonga whapea fōi le sui minsta o tupe. Sili, po la whamauria le lafo e whina reisa o no mere ioe. Au ese le ai ua manu malo le ioe. E whasisila atu o whamaunia nei le lipoti ar komiti o tulafono tau whaofi. Ma re asanga I atu lo le fono awao mo le iloilonga au li ili. Tu sai ma tulafono tu mau se lau ma le wha. E a mata le iloilonga au li ili le foi upo e lua. Foi upo e lua. Ua teuina le tulafono kampani whaavao malo. A wheva se lau valus fun ma le valu. Fesili. No, vionga al Fonotaga e ma le anga whaaloalo pe mosia ma no fesili ai. Ia, o leo a tulai mai le sui teitai o le I tuangai, ia, sauno e tu soni. Ia, e mua ana whamauina whawhitai lo fionga al Fonotaga ni tai au.
whawhila I alo I atu e wa pe hoi lau whionga li Palemene ma lau kapeneta. Ia whionga mistala ngolango ma le sui whongwhitalai. Ia e atu fo I le whionga taitai le tua ngai ma sui manu ma nei tu ia. Wa malo sui fua manuia tātou whongamua nei hoi tau sang fau. Ia le wa si I tai o tātou sa. Wa tātou wholaunga nei tau sang. Ia le talo ia I mamao ne peaulanga. Ngalu whāti o man, ngalu whāti lolo. E tātou whaulanga, tātou taunu manuia si ui ne hoi tau sanga ma tātou ngā wenga. E wa tū lai mana ngāngu whaaloalo e fisili. Whaftai le whionga te whono le komiti. Matongo fiel li poti. E ar fisili. E lau manino mai le. Li poti lau whionga ma tau komiti. Ngā whapasene o kampania le stala tātou sifa e kampani mai Europa. Iwa sulono pasene o kampani Asia. Ia le fōlinga mai. O le lisi uli lea. O se mana onga mai atunu Europa. E nei pasia tu la fono tau nei. Ia ona vese leo le ngō Samoa me lisi uli Europa na whapasene e kampani. Ia le stala tātou. E nei tātou sifa. O kampani Europa. Arvisiri e se di se uli atunu Asia. O tere tupe tātou sifale mo me atunu Asia, kampani me atunu Asia. Iwa suono pasene le pena mai lau poti. Loa, a whaila o le la a vesere nei la fonga. O pe o le la tongi a la fonga a vesere ni whamanuianga. O le ase e fia se tupe fuafua. Se tupe o le ale toi maua tātou sifa. O le ase si sira tau komiti le tūlanga lea. O a le a mai lau poti. O le a telekampani Europa ia la ti regista. O na winga la le toi listala ina la ese ma listala. Le toi maua la tātou tupe na. E ma tupe o la isene. Fia se estimate nga tot si sira le ale toi maua tātou sifa. Mai te unga leo tu la fono nei. Whafsiri lea mai whalalo lau whionga le whongwhitalai. Ma lo whaftai, sau noa lau whionga le suiti tai le tuanga. Ia po whafonga mai le tau komiti, lau whionga le te fono. Tulai mai e tani mai. Lau whionga I le whongwhitalai. I le tau whai e tali atu le whesiri mua. E mo ina le whapasene. O company mai I Europa. A tono company e ono a vesela to le stala I tato pulenga o le sifa. Sa iei fot pulenga I fatata noanga ma le tato pulenga o le sifa. E ono iei a company Asia. E ono le to le stala ono le fia Hawaii ini atunu o lo le lisi uli o le Europa o le fatusa le fisili lona lua lo fiona fontalai ia ia se e fatino se analysis alle committee ai molsilafia e le mamalu o mauta talu ona whawaina pulenga le tausanga I luafe malefitu. E ova ma le fase lau miliona lo na sao o tu ina mai. I tala o tupe a lo tatou malo. Lo fion foftalai. Ta tonu fo e do toi po male sa to sea le nesu isfono o na si ngā mai atunu I fafo. O leo te talo sanga tua I sui mamalu o matou komiti. Sui te fono e mese le sui e se soani e tali pe ale a toto tali o le ni fatau va ma le faloalo te le lava ma lo fatai ia le fa fonga le sui sa fa ulave tu so va ia tu la mai lo fionga I le te le tu ngai fa malo fo I le taiao ma saunanga ia va pe fo I mo ta sanga tua I le tua malo fo I le Palemene ma
Kabinete ma le lato ngā luenga sa whatino. Tāwul tu la fono whatu le mai. Wa umau na tātou whalonglongo ile. Saunanga fōi tātou Fonotaga taluai. O le polenga lo ia il malolo ngai pelalo tu pe maua. A le malo mo whatinonga o ngā luenga. O lo te lere tu pe sa masani o na maua mai. E le malo mai le sifa. Taluai la lea o le pasiel tu la fono le nei. Ma o mo foi o na fongaila le tatou Palemene. O lo ia il fa moe o la tatou mulimuli whainga o lo whaifoi e Vanuatu ma Cook Islands tau kawaili me lea. O le tu ina maile i lalo la fonga a company umai le ngato tatou Clover Company o company for infia whale mai i Samoa mai le 2% ne lea o lo iai nei. I lalo le 2% ne lea o lo iai i a tunu ia pe o Vanuatu. A whaia le tu ua lalo tātou la fonga o lona winga. E le to e whaingofia na tātou whatosina mai i a kompania e te tongia lato le stala. Ma mawaia tātou tupe. E whatupe ai le pakete le tātou malo. O le whawhisili atu la. E Iesu whamoe moe e whatino ai le melea e se teimila ta mai. E na ia tau fō ai le whale tonu. Leo le atu lai mai e le tulanga e ono anga i lalo tupe maua. Mai sifa o le sida tu na mai whalala. Ia, po maua mai e lau fionga te teifona, e mai se tau kou komiti. Ia, se on sa e marawa lau fionga le te teifona o komiti o lo tula mai te tai malo. Siri lo sosoni atu langa o le fatoa ala la mai le te teifona o komiti e le iai le teimina. Tātou soa i le pure na tāu pure nei. Ma ua umana tātou whasoa. E reto e asa foi leo ngā sami ua umana asa. O le whamoe moe o le pulenga o le sifa. O le ingoa tau le leia o Samoa. Me mo muana na mai tu la fono nei nei. Ai sea o lo tau vale ina le ingoa o Samoa. I le lisi uliuli. O la tau nei wawe i elva ingoa le sifa. O i ele to mai ato toa ia i la tau e fautua ina i le malo. O le mea le te tau na whai. Ma ua lewa na ele lea le ngō Samoa le mea le pepa le pisai nei. Tau sanga nei. Wa mai fautua ngā le sifa. Tau na whai ni menea. O le atungalu ele tai o le tuanga i tupe maua. Ua e te popole. E le tasi se vaenga le sa iri ia le malo filfiria. E to e su e isi tupe fau e fatumu el melea. E o mai company, whapenar so i fuanga le tātou te iai. A o le me pito i siri na whamomu el malo. O le ingoa tau le leia o Samoa le tau fufuru atu o levan palpalar tau tengi. Me nai tau whamanino. Ma lea ua whai le whai uma. Pau leo lea wala. Tātou te o e kiria e se uma meia. O aini company e to e fia o mai, a fia mai. O aini company e le to e o mai, tātou wheloi se teimu. Alfa mo mga autu na tu la fono nei. Nei fa mama ese le blacklist le tau la mu ai le. Tau fa mo ino le tatu tau ma le so upu nai. La fonga me ftu nai. La fo mai. E la vai ftu nai ai ingo tupe fou. Ai ingo fou. Te unga tupe fou. Me ma wai tatu tupe fou mo le atina ina. Paketi el tātou whamui moe ma leti nei no le tunu. Siaf soso ni atu le marangang whalalo. Malo sa uno lo fiunga te tāu malo. Ia, se molo avano. Ia, sa uno molo avano. Ia lalo tu le atu ne le iai le Palemene i. E le teimi sa talanoi lai le tu la fono nei.
lana lesa o tule atuai o te sia mamlama po le alta penaga o ye nei ai fai o le usa no Palemene ia o le a wala valia malo faftai sili po le aver foi upulua ma vaenga o tula fono o e finangalo iai sa no mare yoe au ese le ai ua manu malo le yoe foi upotonu o te wina le tula fono in siua whaavao malo a whewha se lau varu sifuru ma le varu. Fisiri, po le aver whai upu tolu ma vaenga o le tula fono o e o finangalo iai sau noa mai le ioe, au ese i le ai ua manu malo le ioe. Whai upu e wha, o te wina le tula fono o te ngā tupe whaavao malo lua afe ma le lima. Fisiri, po le aver fai upu wha ma vaenga o le tula fono o e o finangalo i ai sau no male ioe au ese i le ai ua manu malo le ioe fai upu e lima o te wina le tula fono kampani wha vao malo mo se wha moe moenga wha pitoa lua afe se furu male lua fesili po le aver fai upu lima ma vaenga o le tula fono o e o finangalo i ai sau noa mai le ioe au ese i le ai ua manu malo le ioe foi upu e ono ai a inga tau solo a inga ma ai a inga whaasao ina fesili po le a avere foi upu e ono ma vaenga le tula fono o e o finangalo i ai sau noa mai le ioe au ese i le ai ua manu malo le ioe fuai upu mua mua ma le ingoa, fuai upu mua mua, ingoa puu ma le amatanga, ingoa. Tula fono o teuteunga o aia inga ese, ave sea o tu saunoanga o la fonga, mo kampani whaavao malo, lua afe, lua sfun ma le lima. O lo iai le whaasaonga al komiti il fuai upu mua mua ma le ingoa, tula mai lau fionga le teitei fono. La o fionga i le whongfitalai, o te whaatū le whasaonga, i le whai upu mua mua, ma le ngoa o le tula whono e whapea. Ia ve ese le whai numera lua o lua lima, o lo ali mai ai le whai unga o le ngoa o le tula whono, ma suia i le whai numera lua o lua ono. Ina ia whai tauina ai e whapea, tula whono teuteunga o ai inga ese, a vesea o tu saunoanga o la fonga mo kampani whaavao malo lua o lua ono. Sili, po le a whamaunia le whasaonga o e finangalo i ai sauno mai le ioe au ese i le ai ua manu malo le ioe. O le sili, po le a avea le whai upu mua mua ma le ingoa e pei o na whasaoina ma vaenga o le tula fono. O e finangalo i ai sau no mai le ioe, au ese i le ai ua manu malo le ioe. E whasisi la tua whanga solo nei le tula fono tau whaofi o teuteunga o ai inga ese. Ave sea o tu sau noanga o la fonga, mo kampani whaavao malo lua afe lua sfun ma le lima, whaatasi ma le whasaonga. Lafo mo le whaatatia ese o tu la fono tu mau. O te tāpala o fionga le Palemene mo le lafo. Aftai lau fionga le whongfitalai, tu lai. Tu le lafo, ina ia whaatatia ese tu la fono tu mau. Se lau ma le valu, pui wha, ma vano ai whaitonga whaatolu. O tu la fono tau whaofi o teu tengo a inga i se ese. Ave sea tu saunoanga o la fonga o kampani whaavao malo. Lua afe lusuwono e pei ona iloina o ili le tae au nei. Whalua le fionga sui Palemene, le fionga le minstao tupe, minstao talonga malanga o mo le fia whapea fo i le minstao o whamasinonga. Sili, po le a whamaunia le lafo e o finangalo i ai sau no ma le ioe, au ese i le ai, ua manu malo le ioe.
Ua whaamaunia le lafo ma o le asanga ia tuloa mo le whaitaunga whaatolu o le tulafono tau whaofi e pei o na iloina au ili i le nei tae au. Tulafono tau whaofi o teuteunga o ia inga SS a vesea o tu saunoanga o lafo mo kampani whaavao malo lua afe luas fulmaleono whaitaunga whaatolu. Tula mai lau whionga ni minstau tupe. Lau whionga i le whonga fitalai o te whātu le lafo. Ina ia whaitau ina nei le tū lafono tau whaofi o te unga o aia inga SS. A vesea o tu saunoanga o lafonga mo kampani whaavao malo lua ono i lona whaitaunga whaatolu. Whalua le whionga suipan mian min stau talonga malanga or fio tangata. Whionga le min stau whatoanga whapea foi le whionga le min stau o whamasnonga. Pore a whaitau ina nei tu la fono tau whaofi o teuteunga i a inga SS. A vesea o tu saunoanga o la fonga kampani whaavao malo luafe luas fumoleono i lona whaitaunga whaatolu o eo finangalo i aisauno mali ioe au ese i le ai ua manu malo le ioe stula foto i te wetu la fono SS ina ia vesea ai whainga whaapitoa tau la fono o tui nātui kampani whaavao malo ua resta la ina il pūlenga tupe whaavao malo sa moa ma mom ta upe so tai ai e fatatau i la veseo Samoa mai le lisi le Uni Europa lea e au fie tunu e le langolongoina ma ta upe tau la fong. O te whasirisera atu ua mai a o na whanga sola le tu la fono tau whaofi o teuteunga o aia inga SS a vesea o tu saunoanga o la fonga mo kampani whaavao malo lua fe luas fulmaleono le Palemene ua poto ma ua whapea o na pasia le mota. O lea ua tātou taunu mai le si ui o ngā luenga sa whatulanga mo le tātou fono le nei asu. E ai foi le taitonunga o le atoanga foi leo ngā luenga mo le Fonotaga sa whatulanga mo le nei masina. E taru ai foi e le i usta ia le iwas furuaso e tani mai ai le malo i li poti a komiti wha Palemene. Sa whatatia ia te sema mo le tausanga ua tuana. O le ala leo le mawhai o na whatino se iloilonga o li poti a komiti whatasi ai matali a le malo. O le Fonotaga e so ai e pe o na whatulanga mo mati. O le atatau ona tuina mai ai tali a le malo. Ma whaanga solo ai loa le iloina whaatasi ma li poti a komiti wha Palemene. O whamalo le usfono whaaftaile o na sail pa ia o le Palemene le nei tae au. Ai mai se o le tapua inga sui o mtanga luenga ma Samoa o whaafonga tapua i mai. Via le atua se ngā luenga o mwhai o na whai le nei asu. Ma ia whai lea ma ona vi inga. Tele a tātou ngā ruenga ua whase atu komiti. Iai fori taritonunga, le a ngā lulue uma tātou mo iloilonga ma toi li poti mai taimi. E tusa o a tātou tu la fono tu mau. Le a whailoa il komiti o le vaenga o atina SS, nei pe a mai a le fono mo le sa ilia o lau tau tai fono, ma le sui tai fono. O le a whataunuina la utou whiloa inga le potu fono numele tasi. O komiti wha Palemene le maota o le tia whau eti arisana i mulinu. Tāru si le lofo le atua toenga o le ne yaso. O a foi ni wheau o whatari tali mai i anga le lei lele. Pea o tātou titala i a muamua ma mulimuli le alofa o le atua i o outou wāwhiwhio atu. Ai tātou te lei tōropo te tāru sanga atu, le suis fono mo whasale le anga numere tasi, se e sa unia se tālo e whai wai le tātou Fonotaga. Sisiri e se lava o elo mātou atua, o le te whaia pēr mea le lei le soifua ma le ola o le tangati.
Le ala foi leo le mātou to e awhi atu le nei tae ao le mātou atua si o mātou whaafitai alo wanga le lei. Au wāua mai ata waru manga lau Palemene, whaafitai le anganga o le file e mu wa maua le nei aso lo mātou atua. Vi ia pea ma whaamanuina ai oe o no mea le lei ma mea siri siri te tapena pea ma le soifua ma lo mātou wolo. Whaamangalo i mātou, whaamangalo lo mātou whaamaualulunga, ai maiso le mātou tusi lima, wale atangi aire li ie le whialofani e peo na e fina ngalo ai mo i mātou. Mātou wala auta mai e lofa sausauina i mātou lo toto e mamai o mātou whale tonu. La fua iatu ia te oe to enga o le nei aso, feo le anga iai lau whanau. Tuli muri aulo ina le soifua au auna malo mātou wola i au ao angale lei. Mātou wala au le li ia au mai le tō whapa ia au mai manatu le lei, mātou te soala au pulei manuia mo se o mātou atunu. Mātou ngā lulue feo e o iai, mātou ngā lulue ma whetausi iai, na ia atangia pea fōringa o elo mātou atua ilo mātou wola. Tātou ma oile nei aso atoa se ia pō, o na o lo lava suafa Iesua mātou wole matalo atuai. Amen. Malo whaftai, tu sa fo tar sanga molia e fai winai tato Fonotaga nei aso lo fionga le sui minsta ia sanga fa manuia le tue vala wina ma to finga wa to fia yai aile i fai wina le tato Fonotaga le nei aso o lo wata pena ina lo to manu taiao i le fonga fale la lo tu nei le vaenga o lo to wa fio mai yai ia was tato fa malo stino le nei aso o te fasisi latu wa toro ponei tau manga le fono au fai tula fono se ia ulia le aso lua aso se fulu o mati lua o lua ono e le tula iwa tau se fulu le tai au